Como les dije la vez pasada, veníamos a otro turicentro. Hoy les voy a llevar un contenido del turicentro Las Cascadas, aquí en Santa Ana, específicamente de la hacienda Santa Ana. Por aquí pues es la entrada, ¿verdad? Está un poco retiradito, pero mire, vale la pena venir en familia. Siempre venimos aquí con mi familia, ¿verdad? Hoy traemos a la Carito. Bueno, buenos días amigos, miren, hoy los venimos a un lugar conocido como Las Cascadas aquí en Santa Ana. Por aquí venimos, ¿verdad? Con mi familia, con invitados. Por aquí, ¿verdad? Van a disfrutar ahorita de su pollito. Y por aquí pues van a conocer lo que son las piscinas de un lugar conocido como Las Cascadas, aquí en Santa Ana. Fíjense que esta piscina pues es un poco larga, ¿verdad? La dimensión es larga, ancha. Miren, es una opción muy bonita, ¿verdad? Para venir en familia. Bueno, este día pues está un poco solo, esperamos más tarde, ¿verdad? Pues venga más gente, pero para nosotros es mejor que esté solo. Tiene su campo de recreación, su cafetín. Recuerden amigos, una opción para venir en familia, parque recreativo Las Cascadas con sus piscinas. Su zona verde. Ahí vemos los sofás para que pueda descansar. Miren, fíjense que yo tengo por aquí recuerdos bastantes, ¿verdad? Donde vine con mis hijos cuando estaban pequeños. Hoy un hijo pues lamentablemente está lejos. Y recuerdo que aquí en estos lugares, pues por aquí me tomé una foto con él. Miren, otra piscina, allá al fondo van a ver otra. Por allá hay una piscina de niños, si la pueden ver. Para niños, ¿verdad? No de niños, no, que es piscina para niños. Esta cosa es real, hijo. Que hay que andar con cuidado porque los piecitos se desliza uno, seguro mamellazo. La verdad, las cosas como son. Ya vamos a andar ahí, miren amigos, echándolo un chapuzón. Fíjense que yo tengo un carrito. Mire, esta es la zona del parqueo, man. ¿Cuál carro creen que es el mío?
Ahí les voy a dejar a que ahí adivinen ustedes, ¿verdad? ¿Cuál carro es mío? Allá nos quedamos. Es cierto. Vaya, miren, de esos carros que acaban de ver, ni uno es el mío. Este es el mío, miren. Este es el fiel donde hemos venido. Miren, aquí hay lugares donde hacer carnita, asar carne. Allá al fondo hay una piscina. Y ahorita miren, aquí hay unas mascotillas también, ¿verdad? Pidiendo comidita. Hay que darles también. Ellos necesitan de comer, ya les vamos a dar ahí algo. Y por aquí están, ¿verdad? Las familias disfrutando ya de lo que es un desayuno y almuerzo. ¿Cómo estamos, Raquelita? Siempre los acompañamos en los viajes, ¿va? Ahí tenemos a Josué. Ahí está, miren, este es nuevo, no andaba en el viaje pasado. Es Miguel. Ahí está Luis. Ahí está la Roxy. Ahí está la niña Flor. Ahí está Eric. Ahí está Carito. Bueno. Y por aquí estoy yo. Le voy a dar ahí el teléfono a mi hijo para que me televise. No se vayan a asustar, ustedes ya me conocen detrás de cámara. Así que ahí estamos, amigos, ¿verdad? Aquí disfrutando en el parque recreativo Las Cascadas. Ya vamos a ir a bañarlos por allá. Y ahorita vamos a comerlos, ¿verdad? Que me pasa, por favor, lo que me dejaron. No, aquellos me dejaron. Casi nada. Vamos a comer lo que es este pollito. Nada más. Este poquito me dejaron, pero ahorita vamos a comer. Un poquito y entero está todavía. Con la camisa. Ahí a ver si era hondo. Bien, no lo puedo probar, me metió casi la agua ahí. Ah, yo ya andaba, pero con el gran flotador bien al suave. Con el de los chachos, po. Bien, por allá está. Hey, ya, reíte. El flotador. Ahí está. Ya le dio No, yo dije que no dije que quedaban flotadores. Bien. Amigo, no puedo nadar. Oye, parate ahí.
Huevo, aquí está hondo, ¿qué dónde voy? No, está bien. ¿Por qué? Solo que no me dejo de la orillita. Así puedo nadar como con chucho. Vaya, miren amigos, vamos a ver, hacer una competencia ahorita. A ver, nosotros no podemos nadar, esa es paja. Nosotros queremos aprender a nadar. Vamos a ver quién llega más lejos bajo de agua, aunque sea unos 100 centímetros. Vamos a nadar bajo de agua. Vaya, aquí está Miguel, está Eric y está José. Y estoy yo con el Chivazo, vamos a ver hasta dónde llegamos. Primero voy a nadar bajo de agua yo, a ver hasta dónde llego. Y ahí va a quedar el límite para que el otro vaya a llegar. Va, démosle. Como pueden ver ahorita, ya ahí, hasta ahí llegó, ahora va el siguiente. A ver quién se anima de ellos tres. Ahorita va el segundo. Ahí va, no avanza, está atrás. Hasta ahí llegó. Va el tercero. Ahí va el tercero, va bajo el agua. Ahí va llegando. Ya pasó al último y ahí quedó en segundo lugar. Va ganando el guanaco Chivazo. Ahí va el último. Allí se quedó estancado, ya no pasa. Se le acabó el oxígeno y hasta ahí quedó. Ganó el Chivazo. ¡Qué genial! ¡Qué genial! Ay, me cagué hondo. Voy a dar el intento de pararme, pero... ¡Ah, cómo no! Vamos a ir donde el otro grupo ahorita. Que anda el grupo de... Ahí está en hondo ahí. Se nota que no, que las cubre todas. A ver, parate. No, ve. Está bien hondo. Ahora. Vamos a ver si la apagamos. Vamos. La mediación tiene que ver. Cabal. Mira la carita todo chiquito y estaba gozada. De tolerancia va a ser. Qué bonito, bien bonito. Ya vas a ver que así se te va a Y es hacer. puto, mira. Ya te va a hacer. Hay que chivar en estos chuchitos. No se podrá llevar un chucho de tiburón. Yo me gustaría eso. Miren, todo aquí se han hecho bastantes perritos, pues compartimos aunque sea los huesitos con ellos. Nosotros comimos, ellos también han comido, aunque sea No, un igual es poquito. que Estos son los perritos que se encuentran aquí, ¿verdad? En la calle, vienen a ver quién le regalan su huesito.
Ahí están ellos también. La gente de buen corazón pues les dan que son muy así. Para el pollito, dijo, y te lo vas a seguir comiendo. Rica, güey. No, amigos, ahorita se va a tirar el guanaco chivazo. Ahorita ya va para arriba. De este se va a tirar, como pueden ver es alto. Allá están ya. Viene el primero, ahorita va el guanaco chivazo, como pueden ver allá nos está saludando. Viene. Miren, aquí tenemos un grupo de jóvenes. Solo José se tiró. Miguel le dio miedo. Carlos le dio miedo. La Roxy no quiere. Erika le tiró la aquel. Y Luis también. Da miedo, pero si uno no vence el miedo, pues nunca jamás, ¿verdad? Va a vencer ese obstáculo que es el miedo. Yo me voy a tirar de la marina, el ahorita es más alto que está ahorita, pero el reto va a ser un día tirarme el balance. Que va a caer a una piscina que está hasta allá, lejos. Desgraciadamente pues no lo han prendido. El otro azul allá arriba, lo mismo, no lo han prendido. De ese van a tirar hasta allá, desde el verde, y yo me voy a tirar desde allá arriba. Vaya, miren, esto es, el cabrito está activado, ¿verdad? No está tan alto, pero créanme que un golpe de ahí pues es fatal, ¿verdad? Y ahorita me voy a tirar, voy a grabar aquí el camarógrafo cuando vaya cayendo allá abajo. Pienso que tantas veces de tirarse se le va el miedo a uno, tantas veces. Sí, bueno. Miren, detrás mía pues vienen unos jóvenes que se van a aventar. Y yo ya soy señor, ya tengo 45 años, ya voy para abajo. ¿No te vas a tirar, pues?
niño es mongolito. Bye. Pueden ver, ahorita ya está el guanaco chivazo, se van a tirar los tres juntos en chorizo. ¿Qué pedo? ¿Qué pedo? A ver qué tal les va. Ya están allá, como pueden ver son ellos las tres sombras que ven porque no me miro bien. Los tres que están allá juntos, se lo están esperando el turno. Ahorita vienen, ahorita vienen. Que está toda esta gente ahí. Es grande Genere. Mira, con este Genere los despedimos. Si les ha gustado este video, pues los invito a que se suscriban, denle un like, comenten y nos vemos a la próxima. ¡Salud!